إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou kontigne, ser frer, ser, nou rapel noumem, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway enn mesaze parmi konbien mesaze li finn anvwaye, e li fer kone ki limem le dernie, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski pou enn personn, kouma nou dir, li Sintespri, vedir li ena tou so lespri, li normal, eski ou trouv li pou kapav dir Allah finn anvway sa profet la, gete si to anvi swiv li twa. To ena leswa, aster. Eski enn dimoun ki intelizan, li pou trouv sa rezonnman la, li vinn avek fitra, natir, konpreansion d'enn personn, sirtou kote din, Allah inn anvway enn mesaze, answit donn twa leswa, gete si to anvi swiv li, sinon fer sa ki to trouv bon pou twa. Fodre li ena so linportans. Fodre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ena so linportans dan din Islam, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini prevenir so larive depi dan Tawrat, vinn dan Injil, par parol bann profet avan, par bann sign ki vini dan lanatir, e mem apre ki linn kit dunia. Parmi bann sign ki montre nou ki mem apre ki linn kit dunia, Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv promes ki linn fer avek so profet, se kan li, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan soura ki, alhamdulillah, nou kone, "Alam nashrah laka sadrak?" O Muhammad, eski nou pa finn ouver to lestoma? Evennman ki finn pase kan li ti ankor tou piti, e kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a laz de 63 an, li finn deza vinn devan mwa, e sa mark ki Jibril alayhi salam ti koup li la, mo trouv sa lor so lestoma. Sa mark ki Jibril alayhi salam ti koup li la, mo trouv sa lor so lestoma, sa mark la ankor lamem. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki dan sa soura lamem, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Wa rafa'na laka dhikrak." O Muhammad, nou pou elev to mansion. Nou fer zot tou koz twa. Nou fer zot tou, zot zorey inn deza tann to nom. Kone enn de bann fason kouma, ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, dan so konesans de tou kiksoz, li fer azan, Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Isha. Li fer soley la lev enn plas, li ale ziska li al kouse, dan enn fason ki pena enn plas aster la nou pe koze, bizin enn plas pe donn azan dan lemond. Pena enn minit ki pase dan 24 er, exsepte ki ena enn azan pe done dan sa lemond. Allah ki fer li koumsa, ser frer. Nou, nou fer enn timetable pou lekol sa. Lor premie semenn mem timetable kase. Nou rod fer plan mem la, pe trese depi mwa desam pe vini mem la. Apre 3 mwa, tann timetable pe kase ankor. Li ale koumsa. Konbien plan nou fer koumsa? Allah subhanahu wa ta'ala, dan distans ki nou trouv avek Fajar ziska Zohar, dan distans ki nou trouv ant azan Isha ziska azan Fajar, me li, li fer tou minit pase dir so profet so nom lor sa later la. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa se enn de bann fason, me dan le vif di size, a sak fwa kouma nou dir li depi le debi, Sa persepsion ki dir nou, kan pe dir nou sa se enn hadith, sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa li vinn depi Leprofet, oh, sunna sa, sunna la ki to pe rod dir par sa, to kapav kit li. Vedir kan li parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li sunna, vedir to pa pou fer li, ok. Alhamdulillah, la dernie fwa kan nou ti get ansam, nou ti trouv ki, par exanp, nou aziste li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan dir nou dan soura 5, soura Al-Maida, lor bann kiksoz ki nou pa gagn drwa manze, li dir, "Wa ma akala as-sab' illa ma dhakkaytum." As-sab', anfet, si ou pran li dan langaz arab, se bann ki ena, nou pran li lor sif 7. Me sinon, kan nou dir as-sab', se bann zanimo, sa ki nou dir bann karnivor. Donk, tou bann zanimo ki enn karnivor inn blok li, inn manze, ou pa gagn drwa manz depi sa. Kan nou al lakaz, nou reget ayat la, ayat la limem li, li pa mansionn avek karnivor la, eski to gagn drwa manze oubien non. Ou gagn drwa manz lion, ou fer zaba ar li. Ou gagn drwa manz tig, ou fer zaba ar li. Ou gagn drwa manz leopar. Kouma nou pou konn sa? Letan ou get dan Koran, inn mansionn bann kiksoz ki interdi dan ayat 3, dan soura Al-Maida, soura 5, me selman pa mansionn sannla la. Kot sa nou al gagn li? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz lor sa aya la, kan li pe explike, pli devan li fer nou kone, e parmi bann kiksoz ki haram ankor lor nou pou nou manze, se tou bann ki ena kaninn, pou zot gagn zot prwa. Tou bann ki ena kaninn, ek tou bann ki ena grif. Sa kot sa nou gagn li? Dan hadith. Donk, si enn dimoun letan gagn sa dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li koumsa, bann ki ena kaninn pou zot atak zot prwa, oubien zot ena grif, to pa gagn drwa manze. Non, sa parol Leprofet, sa hadith, vedir li sunna, si nou anvi nou pran li, fos, to pou al konsom kiksoz ki haram. To pou al konsom kiksoz ki haram. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, nou pou trouv ki ena bann lalwa ki vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontign li, apre avar ki lalwa la finn vinn dan Koran, finn koumanse, li terminn dan bann hadith. Nou koumanse pou azordi, ser frer, ser. Deziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol li vinn an akordans avek Koran, se ki li remet lanfaz lor sa ki Koran finn mansione. Lanfaz, li pa enn kiksoz ki vinn initil. Si nou get par exanp dan soura Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala 40 fwa li dir nou, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban." Ki sign de to Rab to pou demanti ar li? Ki sign de to Rab? Kifer? Parski avan sak aya ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou sa, reget bien ki linn dir nou, ser frer. Reget bien, li Allah subhanahu wa ta'ala, kouma linn adres e ki linn dir nou. Afin ki kan nou pe reflesi, nou poz mem lakestion, vreman, ki nou pou al demanti? Ki nou pou al demanti? Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li dir, "Rabbul mashriqi wal maghrib." Rabbul mashriqayn wal maghribayn. Li dir konsernan Rab de leve e de kouse de soley. Dan lot soura, li koz lor leve de soley, kouse de soley, enn sel. Dan lot soura, li dir, "Rabbul mashariqi wal magharib." Li met li o pliriel. Dan soura Rahman, nou gagn li de. Dan lot soura, nou gagn li enn. Dan lot soura, nou gagn li o pliriel. Kot sign Allah la ete la? Kot sign Allah la, li koz li antan ki enn, parski ena enn sel soley ki leve, enn sel soley ki kouse. Sa antan ki enn. Li koz li antan ki de, parski dan din Islam, nou trouv zis lete, liver. Lotom, printan, nou pa dir pa rekonet li. Dan din Islam, ena zis as-sayf wa shita, lete, liver. Se sa ki mansione dan soura Quraysh. Li ilafi Quraysh, ila rabbihim, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn konsernan bann avan mem, dan lepok jahiliya, bann Quraysh ki ti ena lor zot bann vwayaz ki zot fer. Avan mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn ver nou. Li koz lor letan. Letan li koz lor letan, ser frer, ser, li mansionn zis sa de la. Li mansionn zis shita wa sayf. Zis liver e lete. Lor la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li de leve de soley, de kouse de soley, enn kan li lev dan lete, ek deziem kan li lev dan liver, enn kan li kous dan lete, enn kan li kous dan liver. Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li o pliriel. Li amenn li o pliriel kifer? Parski, ser frer, ser, si nou pran li, pena enn zour, ki li swa dan lete oubien dan liver, zame soley lev mem plas ki li leve yer. Si ou pran li dan lete oubien dan liver, zame soley inn lev mem plas ki li leve. Pa vedir enn zour li lev la, enn zour li la, non, li bouze enn tigit touletan, dan lete, dan liver osi li rebouze, sa se lakreasion. Li amenn nou zis pou li net rapel nou enn kout, se limem Rab de leve e de kouse. Answit, li net dir nou, "فبأي آلاء ربكما تكذبان." Me ki bann sign de to Rab to pou demanti alor? Avan, kisannla ti kapav dir nou sa kiksoz la? Ou dir, "Ah wi, lasians, et cetera." Non. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini amenn tou sa la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "إن مع العسر يسرا." Avek sak difikilte, ena enn fasilite. Avek, avek. إن مع، مع، avek. المعية vedir ladan mem, ladan mem. Dan sa difikilte la mem, ena fasilite. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn zis dir nou, apre difikilte la ki to gagn fasilite. Wi, dan Sourat Talaq, li amenn li. Me selman isi, de fwa li redir, "وإن مع العسر يسرا." E sertennman, avek sak difikilte, ena enn fasilite. Ser frer, ser, kan ou dan difikilte la, reget bien, ena enn fasilite ladan. Gramatin, ou lekor kouma pou leve, hein, pe sorti pou al travay, pran dipin, e larout plat tou. Kone kalite tan mo gagne? Non. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer to larout plat dan lakaz mem. Sanz li, lav to lame, to ale. Mazinn twa si ti ariv twa lor sime. Kot to ti pou gagn plas pou borde? To tousel asiz, to fer sa, answit to lame ti swif la, ti pou zis souye la. Zis souye ale koumsa mem. To roul avek stepne plat dan to loto. Avek ki leta lespri to roule la? Dan sak difikilte ki nou ete la, ser frer, Allah donn nou fasilite ladan. Se pou sa ki li met lanfaz la deswit. Lanfaz pa vinn par azar dan Koran. Donk, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn bann lalwa dan Koran, e nou pou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini rerapel nou lor bann kiksoz ki Allah finn dir nou, de la san okenn dout. Si li remet lanfaz la, fodre sir li koumsa. E enn de bann exanp pli flagran ki avek nou, ser frer, ser, se konsernan bann pilie de Lislam. Alhamdulillah, kan nou get dan konbien plas Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan swalat, "وأقيموا الصلاة", toutswit li dir, "وآتوا الزكاة", plis ki 90 fwa Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn konsernan roza, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام", finn preskrir roza lor zot, o bann ki ena iman. Nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala koz lor haj, "ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا." E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haj obligatwar lor enn personn, selwi ki ena mwayin pou li fer li. Li finn fer nou konn bann pilie de Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, li redir so bann sahaba, "بني الإسلام على خمس." Lislam finn et konstri lor sink kiksoz. شهادة أن لا إله إلا الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Li dir Lislam, li repoz lor sink pilie. To donn temwagnaz ki pena okenn die exsepte Allah. To etablir swalat, to donn zakat, to gard roza Ramadan e to fer haj si to ena lemwayin. Pourtan, ena li dan Koran. Me selman isi, remet lanfaz la lor la. Remet lanfaz lor la, kifer aster? Kifer, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunia? Li kit dunia, parmi bann ipokrit ki ti ena toutswit apre, bann premie desizion ki zot pran, zot dir, kan Muhammad ti la, nou ti pe pey zakat, kan li pa la, nou pa pou peye aster. Kan li pa la, nou pa pou peye. Se la ki Abu Bakr radiyallahu anhu desid pou deklans enn lager kont zot. Parski zakat, li pilie de Lislam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ou li pa la, li reste, sa se pilie de Lislam, e koumsa mem, ser frer, ser, bann plizier lalwa. oubien bann plizier rapel ki vini dan Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li parmi so bann sahaba, sa se deziem. Premie, se kwa? Enn kontiniasion de bann lalwa ki ena dan Koran. Deziem, li remet lanfaz de sa ki ena dan Koran. Trwaziem e dernie, vedir, kan nou pe dir dernie, lor relasion parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek Koran, ser frer ser, li vinn, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surah Nahl, ayat 44, "Wa anzalna ilayka dhikr", nou finn desann ver twa az-zikr, az-zikr ki pou fer? "Litubayyina linnas ma nuzzila ilayhim." Pou to eklersi bann dimoun sa ki finn desann ver zot. Sa ayat la, ser frer ser, li enn parmi bann ayat ki montre nou ki enn dimoun li pran Koran, pa par li ki li bizin konpran sa Koran la, me par sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Si net sa, sakenn parmi nou, nou pran enn Koran, nou asize, nou koumans lir, answit nou dir ki nou panse lor sa ayat la. Kisannla ki pou aksepte sa? Kisannla ki pou aksepte sa? Alif Lam Mim, dhalikal kitabu, sa liv la. Bon, ki liv ou panse Allah pe dir la? Ou ki liv ou dir ou? Ou ki liv ou dir? Me ki ti pou ariv nou lerla? Ki ti pou ariv nou? Allah subhanahu wa ta'ala ferm tou laport la. Dan Surah Nahl, ayat 44, kot li dir, "O Muhammad, nou finn desann ver twa, nou finn desann ver twa, az-zikr, le rapel, litubayyina", enn lam. E kouma nou deza dir li, alhamdulillah, lam, kasra, dan gramer arab, sa mem ki nou apel lam sababiyya, larezon ki fer li fer sa, pe sit sa avan la. Vedir, li fer sa desann lor twa, o Muhammad, larezon pou to eklersi bann la. So linportans kote alor. San to eklersi nou, nou pa pou konpran ki ena avan alor. Wi, nou pou konpran Koran inn desann. Koran parmi nou, me selman pou eklersi nou de sa ki ena ladan, ser frer ser, nou pou bizin. Pa li bon nou pran sa ki linn dir. Pa li sunna sa. Si ou pran swiv Leprofet sa ki linn dir ladan, ou gagn sawab. Non. Ou oblize swiv sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou dir ou lor sa bann verse la. Nou pran bann lexanp, ser frer ser. Enn. Litubayyina, bayan, nou pa dir enn bayan, non? Fer enn bayan, apre lerla imam inn mont lor minbar. Bayan ki vedir? Bayan vedir explike. Dan lemo bayan, ladan mem nou gagn mubin. Mubin ki vedir? Li kler. Qur'anan Arabiyyan mubin. Enn Qur'an an arab ki kler. O, donk, dan bayan, pa kapav ena anbigite. Donk, kan pe dir nou litubayyina, pou eklersi nou tou. Kisannla ki eklersi nou sa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Be la, kikenn pou dir nou, be, vedir dan Qur'an ena kiksoz ki nou pa pou konpran? Wi, ena kiksoz ki to pa pou konpran. Pa to pa pou konpran li antan ki langaz arab, to pa pou konpran lalwa la. Lalwa la ki to pa pou konpran. Kouma? Ser frer ser, dan konbien plas dan Qur'an koz swalat, koz namaz? Nou tou kone, alhamdulillah. Rod enn sel plas ki koz lor kouma pou fer namaz la aster. Kouma, kouma? Bliye bann shaytan youn, hein? Pa al fatig latet ar zot la. Si pa zot, zot dir ou namaz dispanse, bliye sa la. Get nou sa ki Allah finn donn nou lagidans e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor lor la, ser frer ser, pran namaz kouma nou kone, nou aprann depi tipti. Kouma eski ou panse ou ti pou fer namaz, swalat, bazan zis lor sa ki ena dan Qur'an? Parski dan Qur'an ena sijda ek ena roukou. Answit ena qiyam, me selman jalsa ant de sijda pena. Kouma pou asize? Nou pe koz zis postir la. Nou koumanse aster. Qiyam. Kisannla ki dir ou oblize get direksion qibla? Ninport ki direksion ou dibout. Kouma to kone ki direksion ou dibout? Roukou. Kisannla ki dir ou roukou la ou oblize fer sa koumsa? Ou fer ou lekor vinn lor 90 degre pou met ou lame la. Kisannla ki dir ou sa? Kisannla ki dir ou, pa dir ou, ou kapav azenou osi? Parski roukou pe koz konsernan drwat zenou sa. Sa, raka, sa, se sa. Ki dir ou, pa dir ou, ti bizin azenou? Parski ena dan bann lezot relizion, zot azenou, wi, non. Me kifer ou pa azenou? Sijda. Ki kiksoz ki dir ou kouma sijda, se met figir anba, met de lame la. Kifer ou pa alonze net, ou met ou figir anba? Kot sa nou ti gagn sa la? Lor ler, lor ler. Parmi bann hadith ki koni par bann tit, kan nou pe dir par bann tit, ser frer, ser, bazan lor sertin evennman ki pase dan bann hadith, donk hadith inn pran sa nom la. Lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asiz ek so bann konpagnon, enn personn rantre. La nou pe koze la, alhamdulillah, tou le lindi nou zwenn, nou trouv enn bay rantre, ou dir, nou trouv ete, me enn etranze sa. Kapav fami ar kikenn, oubien kapav vinn blok loto deor la. Tou vinn dan nou latet la, parski enn etranze ki devan nou la. Me selman, nou kone ki li pou bizin res dan lezanviron la. Imazinn ou, ou lor dezer, dan Madina, ou pe asize, enn personn etranze net paret. Enn, seve bien drese, seve bien nwar lor li, linz bien blan, bien repase. Kone kifer donn sa deskripsion la? Parski lefe ki kan zot finn get li, trouv enn dimoun nou pa kone sa. Li bizin vwayazer. Me kouma to kapav enn vwayazer? Premie kiksoz ki ou enn dimoun kan li vwayaze sa, se sign de fatig lor li. So linz bizin sifone, so seve. Me twa, kouma to bien pegne, to seve bien nwar, ek to linz bien drese lor twa? Li pa rant dan latet la. Sa personn la, li rantre, li vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li poz bann kestion ziska li ale, e alafin de hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Omar radiyallahu anhu, "Ya Omar, atadri mani sa'il?" Oh Omar, to kone seki poz kestion? Li dir, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah ek so mesaze pli kone. Pourtan Omar pe asize pe get tou devan li la. Pa kone kisannla. De la ki dir li, "Fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum." Sete Jibril alayhi salam. Li vini pou ansegn zot zot din. Donk, sete Jibril alayhi salam ki pran form enn dimoun. Sa hadith la koni kom hadith Jibril. Donk, kouma ou dir kikenn hadith Jibril? Ki hadith Jibril la, ki vedir sa? Jibril inn amenn kit hadith ver Leprofet? Non. Li koni dan oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma ou dir kikenn hadith Jibril, li fini kone kan Jibril alayhi salam ti pran form. Pourtan, Jibril alayhi salam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lakaz. Li pe atann, atann, atann. Li get anba, li trouv enn lisien, enn ti lisien. Li pous li. Li pous li. Li kontign atann. Apre Jibril alayhi salam vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Jibril, to'nn tarde zordi." Li dir li, "O non, Muhammad, mo ti deza la, mwa. Me selman nou bann anz, nou pa rant dan bann lakaz ki ena foto, ki ena lisien. Ti ena sa ti lisien la anba twa." Se la ki dir sa. Nou bann anz, nou pa rant dan bann lakaz ki ena foto, ki ena lisien. Nou'nn aprann sa hadith, nou'nn aprann sa etap la par kisannla? Par Jibril alayhi salam. Me li reste ki sa hadith la pa rekonet li par hadith Jibril. Pourtan se Jibril alayhi salam ki ansegn nou sa. Donk, ena bann evennman ki pran plas, apartir de la hadith la gagn sa nom la. Deziem hadith konsernan Jibril alayhi salam, ser frer, ser, se hadith ki nou dir Imamatu Jibril. Imamatu Jibril, se kwa? Se kan Jibril alayhi salam, li debout kom imam. Imam. Se kwa? Ki hadith? Enn sel sahaba raport hadith la, se Jabir radiyallahu anhu. Sa hadith la, se kwa, ser frer, ser? Se kan salat inn vinn obligatwar, zordi premie zour, Jibril alayhi salam vini fajar, "O Muhammad, leve." Li debout imam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz deryer li. Answit li ale. Zohar, li revini, "O Muhammad, vini." Li refer salat. Asar, li revini, fini, li ale. Magrib, li revini, li ale. Esha, li revini, li ale. Landime, li revini pou fajar, me enn tigit pli tar. Zohar, li revini enn tigit pli tar. Asar, li revini enn tigit pli tar. Magrib, li revinn mem ler. Magrib, li revinn mem ler. Ek Esha, li vinn lor omilie lanwit. Answit, li dir, "O Muhammad, sa ki ena ant sa de zour la pou sa bann namaz la, se samem sa ler sa namaz la." An dot mo, premie zour, li vinn dan tou namaz zot premie ler. Ek dan landime, li vinn dan tou namaz zot dernie ler. De la, nou atir latansion, vedir Magrib, kouma li vini? So premie zour, li vinn enn ler, e so landime, li revinn. Pou montre nou ki Magrib bizin fer vit. Pou montre nou ki Magrib, ser frer, ser, pa fer vit, Allahu Akbar, Allahu Akbar, non, non, fer vit konsernan so ler. Parski enn fwa ki zetwal koumans paret, Magrib fini. Enn fwa. Parfwa nou kapav poz kestion, be kouma nou kone Magrib inn fini? Touletan, Magrib fini par azan Esha, Magrib pa fini par azan Esha. Magrib fini kouma zetwal paret, oubien kouma sa rouzir ki ena andeor kan soley inn kouse la, kan sa disparet, de la ler Magrib fini, sa, ser frer, ser, nou redir. Donk, premie zour, Jibril alayhi salam finn fer swala dan premie ler, ek deziem zour, li finn fer li dan so dernie ler. De la, li dir li, "O Muhammad, ant sa de la, se samem ler swala." Donk, sa hadis la, kouma nou pou apel li aster? Imamatu Jibril. Donk, se koumsa ki nou aprann sa bann hadis la. Donk, nou repran li. Kan nou dir hadis Imamatu Jibril, ki nou aprann la? Se ler swala. An dot mo, ser frer, ser, kouma nou ti pou konn ki ler Zohar rantre, ki ler Zohar termine, si nou pa swiv sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne? Kouma nou ti pou konn sa ler la? Kouma nou ti pou konn ler Isha? Kone kifer mo dir ler Isha? Parski se sel swalat ki zis oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gagne. Okenn oumma pa'nn gagn sa. Leres swalat, li mem, li, ser frer, ser, se enn ibadat sa. Mem bann profet avan finn fer li. Ibrahim alayhi salam pa dir, "Rabbi ij'alni muqima salat." Wala, fer mwa vinn regilie dan mo swalat, "wa min dhurriyyati", ek mo desandan. Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala pa dir li, "Wa aqimi salata li dhikri", e etablir swalat pou to mazinn mwa. Donk, bann profet avan, zot ti pe fer swalat. Me selman swalat Isha, sa ki nou fek fer la, se zis oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki gagn sa, ser frer. Zis sa tousel. Leres namaz la ti ena sa. Donk, aster, kan li enn kiksoz nouvo, ki pou vini aster? Konbien rakat? Kouma pou fer li? A ki moman pou lir a haute voix? Ki so ler? Par ki nou pou bizin konn sa aster? Eski dan Koran li dir nou tousala? Eski dan Koran finn fer nou kone ki se enn privilez lor nou namaz Isha? Nou tousel ena sa. E kouma pou bizin fer? Se parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa se enn prev, ser frer. Sorry, sa se enn lexanp. Parey zakat, parey roza, parey hajj. Letan nou get konsernan swalat, kouma nou fek dir, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Fer swalat parey kouma zot trouv mwa fer swalat. Pou so hajj ki li dir, "Khudhu anni manasikakum." Pran depi mwa fason ki zot fer hajj. Li dir fason ki fer. Parski limem li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer hajj, ser frer, ser, ant parantez, nou dir, ena trwa fason fer hajj. Ena enn ifrad, ki vedir sel, vedir enn dimoun li ale, li zis fer hajj, li retourne. E sa se bann abitan Makka. Ena enn ki apel qiran. Qarin vedir zwenn de kiksoz. Vedir enn kikenn li zwenn oumra dan so hajj. Ki vedir li zwenn oumra dan so hajj? Kouma nou kone, dan oumra ena tawaf, ena Safa Marwa. E dan hajj osi, sa pou rearive le 10. Donk, enn dimoun ki zwenn oumra dan so hajj, vedir li fer enn sel tawaf, li fer enn sel Safa Marwa, answit li kontign so bann regleman de hajj. Sa li aplik pou enn kikenn ki res alantour, li pran so mouton, li ale e li fer qiran ek tamattu, par exanp, kouma nou bann Morisien nou fer. Nou fer oumra, nou raz latet, nou sot dan leta ihram, zour hajj, nou rerant dan leta ihram pou nou konplet nou hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kwa? Li fer qiran. Li amenn so mouton depi Madina. E li dir, "Si mo ti kone kantite difikilte ena ladan, mo ti fer parey kouma zot." Vedir ti fer tamattu. De la ki li dir nou fer, lakoz la pli boukou haji de nos jours fer tamattu. Nou pa fer tamattu lakoz nou Morisien. Nou fer tamattu lakoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou sa kiksoz. Sa se lafason ki enn dimoun li rantre. Me selman bann aksion ki li fer dan hajj. Depi kisannla ki nou aprann? Depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, kan nou gete dan roza, azordi, alhamdulillah, nou ena boukou fasilite, ki li swa par bann kalandriye, ki li swa par bann kiksoz ki bann frer fer, zot partaze, pou ki dan lakaz nou konn ler iftar, nou konn ler sehri, oubien mem par azan, alhamdulillah, nou ena konbien fasilite. Imazinn ou alepok, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, kan pe dir ou, nou fini fer fajar ek bann madam ale, nou pa resi, personn pa resi idantifie so madam kisannla ladan. Imazinn ou pe dir ou, fajar fini, sa dimoun ki akote ar mwa la, mo pa kone kisannla sa. Sa lepok la pa ti ena lalimier kouma nou ete azordi. Kan pe dir nou nwar laba, se nwar. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou motiv so bann sahaba, li dir, "Bashiril masha'in fi dhulam bi nuri tammati yawmil qiyamah." Donn labonn nouvel bann ki marse dan nwar pou vinn namaz. Fer zot kone ki zot gagn lalimier konple, kontiniel, zour qiyama. Sa pou ankouraz zot. Kan mo pe sorti fajar, mo pe trouv fer nwar. Kontigne, kontigne dan nwar, te lamem. La, Esha, kan nou te, pa ke azordi nou ena lalimier, ser frer. boukou fasilite. Alepok, li pa ti koumsa. Donk, kouma bannla pou kone eski ler fajar, ler sehri inn termine oubien non? Se pou sa ki bann sahaba ti pe met difil anba zot lorye. Sa ki nou dir lorye. Zot met difil, enn difil nwar, enn difil blan. Kifer ayat Qur'an la dir, ziska ki zot, من الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Ziska ki to resi diferansie ant difil nwar, difil blan, ofet ti pe koz lor letan. Me ena sahaba finn konpran li koumsa. Donk, kifer pou montre nou ki a set epok la, lor bann fasilite, lor ler, zot pa ti ena sirfe. Me pou eklersi nou lor tou sa bann kiksoz la, lor ler sehri, sa ki vinn ver nou, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, لتبين للناس, pou to eklersi li pou bann dimoun. Deziem lexanp. Deziem lexanp, ser frer, ser, nou pran sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Allah subhanahu wa ta'ala finn konsey zot, vedir nou, dan zot bann zanfan, vedir lalwa leritaz, an dot mo dan soura 4, soura Nisa, ayat 10, للذكر مثل حظ الأنثيين, enn garson gagn par de tifi. Nou pa pe al rant direkteman dan le size konsernan leritaz, me get sa ayat la. Vedir kan nou tann sa ayat la, ki vinn dan latet enn personn la? يوصيكم الله, zot. Sa ayat la, lor kisannla desann premie? Lor Muhammad, lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, se li ki gagn lapremier revelasion, li resit li avek Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam, wi, to'nn bien lir, ok. Apartir de la, li al ver so bann konpagnon, sa ayat la finn desann. Letan li pe dir sa bann sahaba, bann sahaba pe aprann ayat la e anmemtan zot pe resevwar lalwa la, wi non? Resevwar lalwa la. Donk, pli inportan, atase avek lalektir, se lakonpreansion de ki lalwa pe dir twa ladan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam resevwar sa aya la. يوصيكم الله في أولادكم. Allah pe konsey twa, parski to premie pe resevwar sa la, lor to bann zanfan. Bliye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn mor, li finn kit zis enn larmir lager. Bliye sa pou enn moman la. Be, o Muhammad, vedir si to kite, dibien ki to kite demin, enn garson pou bizin gagn de fwa enn tifi, malgre ki apre so lamor ti res zis Fatima radiyallahu anha. Me le pwin se kwa? Le pwin, ser frer, ser, sa lalwa la inn desann, sa ayat la finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me lalwa la pa aplik lor li. Lalwa pa aplik lor li. Kifer? Parski enn profet, personn pa erit depi so kiksoz. Li ki dir nou sa. Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou bann profet, personn pa erit depi nou, parski tou sa ki nou kite se sadaqa. Ou deza tann dir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, so tifi Fatima radiyallahu anha finn vinn rod so par? Ou deza tann hadith la? Ou deza tann dir so bann madam inn vinn rod zot kiksoz? Parski antan ki enn profet, personn pa gagn apre li. Me la enn kikenn pou dir nou, me non. Me Allah subhanahu wa ta'ala pa dir, وورث سليمان داود. E Suleyman alayhi salam finn erit depi Daoud alayhi salam. Wi, li erit depi li, li erit kwa? Li erit laprofesi. Parski papa profet, garson inn vinn profet. Answit, li erit depi so papa konsernan so moulk, so rwayom, papa la ankor vivan. Pa leritaz sa, li donn so garson sa ankor vivan. Se pa leritaz li donn so garson kan li ankor vivan, se lapartaz. Fer bien atansion lor la, ser frer. Parski azordi, dimans, inshallah, mo pe invit tou mo bann zanfan manze kot mwa, mo kat garson, mo trwa tifi, tou bann ti zanfan. Zot kone fer papa, get laz ki'nn arive aster, so, me papa pe fini fer so leritaz aster la, me pa ankor vivan, pa. Pa pe konpran. Me pa ankor vivan. Pa apel li leritaz si ou ankor vivan. Si ou ankor vivan, apel li lapartaz. Fodre demin ou kit dunya, ou intikal, ou mor, lerla nou apel li leritaz. Parmi bann kondision leritaz, fodre ena enn mor la, me pa trouv personn ki mor sa ler. Parmi bann erer kapital ki nou fer. Parski la, kan li pou fer lapartaz, li pou donn so garson enn, bann tifi la konbien pou gagne la zot? Lamwatie. Li pe trouv li zis. Ki ofet, kan li fer lapartaz, li bizin partaz toulede egal. Sa nou met li dan footnote. Si pou bizin eklersisman lor la, inshallah, nou gete enn zour, inshallah, nou vinn lor la. Me ser frer, ser, nou retourne. Sa ayat la, kan so lalwa inn desann. Pourtan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam premie ki gagn sa. Me selman lalwa la pa aplik lor li, kifer? Parski antan ki enn profet, to pa pou erit depi li. To pa pou erit depi li. E koumsa mem, ser frer, ser, li ale. Trwaziem. Kan nou pe dir trwaziem kiksoz ki vinn depi dan Koran, ki an premie lie, si nou lir ayat la, nou kapav trouv li, be, ey la, li koumsa, nou aplik li. Me non, li pa vinn koumsa. To pou bizin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou to konpran ki Allah inn dir la. Dan mem ayat, dan ki ayat? Dan soura 4, soura Nisa, apartir ayat 11, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz lor leritaz, ariv enn bout ladan, li dir, "Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn." Apre wasiyat. "Min ba'di wasiyatin aw dayn." Apre wasiyat oubien det. Wasiyat ki vedir testaman oubien det. Allah ki'nn mansionn avan la? Testaman. Answit ki'nn vini? Det. Enn kikenn ki kontant li avek Koran, ki amenn avan la? Testaman, parski nou mansionn testaman avan. Answit, ki li pou amene? Me lalwa din ki finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pey det sa dimoun ki mor la avan, answit nou chek so testaman. Kouma nou konn sa? Ali radiyallahu anhu dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah finn dir, li lir ayat la, answit li dir, me se det ki vinn avan, avan testaman. Se det ki vinn avan. Vedir enn personn inn mor, nou dir li, enn personn inn mor, ki nou fer avek so kas? Bliye sa ki nou trouve dan nou sosiete, si pa koumans gete, papa ki'nn dir la, ou pou twa, ou pa pou twa. Sa, bliye sa la. Premie kiksoz ki fer avek enn dimoun ki mor so kas, ser frer, ser, se so mayet. Se so mayet. Kone, bann frer, bann dimoun lontan, nou pa dir bann gran dimoun, nou ti krwar, dir, sa bann la, gran dimoun, to bann vie lekol, pa krwar sa ou. Pa krwar sa ou. Pli boukou benediksion vinn avek zot, sa bann la. Azordi, nou ena zis konesans, nou pena lapratik. Bann la, alepok, zot kapav pa ti kone ki ena sa dan din, me sa zot ti pratik li. E a sak fwa kouma nou donn lexanp, ser frer. Taler ou trouv mwa kouma rant lakaz la, ou dire, zordi, bon, kas sape, pena foutbol. Me sinon, merkredi, ou dire, mo gete ziska mo gagn somey. Me avan dormi, ki bizin lir? To pa kone avan dormi, ena to pou to lir trwa kol, to bizin lir Ayatul Kursi, to bizin pas lame lor to plas dormi, to fer bismillah, to soufle, avan to, tousala mo kone. Kan dernie fwa mo'nn fer li? Pa'nn gagn letan. Pa'nn gagn letan. Me sa dimoun lontan la, esey al dormi san lir kalma. Li relev ou dan somey la avek kalot, li fer ou lir kalma dan somey. Awal kalma, dan somey mem ou relir pou dormi. Sa lapratik, ser frer. Sa lapratik. Li pa kone ki, me selman kan li aprann enn kiksoz, li vini. Parmi bann kalite ki zot ti ena, ser frer, ser, se ki touletan zot dir ou, mo'nn gard ti kas dan so dime, si papa inn te kapav, to pran sa kas la. Ofet, ser frer, ser, lalwa din sa, mayet enn dimoun fer avek so kas. Wi, demann ki enn frer pou done, enn li pena mwayin, sa enn lot kiksoz. Me selman, nou kas, nou bizin fini prepare. Prepar ti 10 000, si ou dire ou anvi anter dan Rister, si ou anvi anter dan swa Bwa Marsan oubien Bain des Dames, fini gete, gard ou ti kas touzour. Fini aste ou kafann, gard ou kas kafann touzour. Pa fie lor lezot. Pa fie lor lezot, parski sa pou ou sa. Pou ou sa, ou kas ki bizin servi ladan. Sa se premie kiksoz ki nou fer kas enn dimoun kan li mor. Deziem kiksoz, ser frer, ser, se so bann det. Ki li swa det anver Allah, non, ki det anver Allah. Zakat ki li pa ti ankor tire. Dan Ramadan, li mor, li pa ankor fini tir so zakat. Oubien det anver insan, bann kiksoz ki li dwa. Trwaziem, lerla ki nou fer so testaman. Trwaziem vinn testaman. Li vinn apre det. Pourtan, ayat la ki mansione, ser frer, mansionn testaman avan det. Sa pou montre nou ki kiksoz ki eklersi nou sa. Se zis twa, ya Rasoul. Se zis sa kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala, lobzektif ki fer Allah finn anvway twa, se pou explik nou bann lalwa ki li finn desann dan Koran. E dernie, ser frer, ser, dernie, se bann kiksoz ki, esey konpran li selman. Kone si nou dir ou koumsa dan koze, bann kiksoz ki bann sahaba pa'nn konpran. Non, bann sahaba pa'nn konpran. Kone kan pe dir ou enn sahaba inn poz enn kestion. Pa kouma nou sa. Azordi mwa kan mo pou poz ou enn kestion, parski mo pe anvi piez ou. Azordi kan mo pou poz ou enn kestion, mo pe anvi kone ki lekol de panse ou ete. Azordi kan mo pou poz ou enn kestion, parski mo'nn fini poz enn de la, mo anvi kone ou ti res pa to bien, ou li pe to pa bien, to donn mwa. Azordi la koumsa pou poz kestion, mwa, ser frer. Me alepok, kan pe dir nou bann sahaba poz kestion, enn, vreman pou anlev lignorans, se pou zotmem. Deziem, pli inportan, se traka ki zot gagne pou zotmem konsernan sa din la. Trwaziem, se pou sa oumma ki vinn apre la. Enn, kiksoz ki zotmem zot pa kone pou anlev sa lignorans la depi zot. Komie hadith trouv nou, bann sahaba dir nou, "Ya Rasulallah, ansegn mwa enn kiksoz ki inportan, mwa pou kapav aprann avek lot, exsepte avek twa." Vedir zot kone, nou pa pou kapav koz sa apar twa, be mo pe demann twa, li dir mwa. Deziem, kouma nou finn dir, ser frer, ser, pou eklersi bann kiksoz. Pou eklersi li dan ki fason, parski zot gagn traka zotmem avek zot din. Sa madam la vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, eski mo pou rant dan Jannah?" Tann sa kestion ki li poze la. "Ya Rasulallah, eski mo pou rant dan Jannah?" Leprofet get bann sahaba, dir li, non, sorry, Leprofet dir avek li, "Vie dimoun pa rantre dan Jannah." Madam la plore. Madam la plore. De la ki li get bann sahaba, dir li, li pa pou rant dan Jannah sa laz la, me li pou rant dan Jannah, li ena 33 an. Sa, zot gagn zot prop traka. Eski mo pou rant dan Jannah oubien non? Lakoz sa zot poz kestion la. Ek trwaziem, kouma nou finn dir, ser frer, ser, zot poz kestion pou sa oumma la. Parski zot kone zot pe sarye enn amanat. Zot pou bizin delivre sa avek bann ki vinn apre. Be nou esey pli fasilit zot bann ki vinn apre la. Sa traka la ki zot ti ena. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat, li finn dir, pena enn dimoun ki debout dan Arafat, le zour de Arafat, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li tou so bann pese, mem kantite so pese ki linn fer, kantite lagrin disab ki ena lor dezer. Mem kantite pese ki linn fer, kantite lagrin disab ki ena lor dezer, Allah pardonn li tou. Si li debout dan Arafat, zour Arafat. De la Omar radiyallahu anhu poz enn kestion. Tann sa kestion la, ser. Eski sa ler la, si nou, nou ti la, nou ti pou kapav poz sa kestion, oubien mo fini gagn pou mwa, mo pe ale mwa? Omar dir li, "Ya Rasulallah, eski zis pou nou sa, oubien pou bann ki vinn apre? Eski zis pou nou sa, lakoz nou avek twa la nou, oubien bann ki vinn apre?" De la Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pou nou azordi e pou tou bann dimoun ki pou debout dan Arafat ziska zour Qiyam." Sa bann kestion ki bann la poze. Donk, parmi bann obzektif ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol mars an akordans avek Koran, ser frer, ser, se kan bann sahaba vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, "Ya Rasulallah, ena enn ayat dan Koran, ayat sa mo pe dir li, ayat 82, dan soura 6, soura Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala dir, 'Walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm.'" Bann ki ena iman e zot pa fer, zot pa, labisa vedir enn labiyman, vedir zot pa anglob zot iman avek dhulm, avek ditor. Bann sahaba gagn traka. Zot dir, "Ya Rasulallah, kisannla parmi nou pa fer ditor? Kisannla parmi nou pa fer ditor?" Dir, "Non, pa fer ditor, pa fer ditor, enn os lavwa ki ou leve avek ou zanfan plis ki li merite. Apel sa enn ditor dan li. Enn os lavwa ki mo leve avek mo misie, ki mo leve avek mo madam, ki ofet li pa ti merit tousala. Apel sa enn dhulm dan li." Komie nou fer koumsa, ser frer? Avek mo travayer. Komie dhulm nou fer? Komie dhulm nou fer lor noumem, pe gagn somey? Ankor pe gete li. Li pe kas kou, landime li ena pa travay la, li ankor pe gete selman. Latet to'nn fini koumans fer mal. Komie dhulm nou fer koumsa? Li dir, "Rasoul, be kisannla parmi nou pa fer dhulm?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Se pa sa dhulm ki zot pe dir la. Me se dhulm ki Allah mansione dan soura 31, soura Luqman, kan Luqman dir avek so garson, 'Inna shirka la dhulmun azim.'" Li dir sa dhulm laba la sa. Kot nou ti pou al pran sa, ser frer? Kot nou ti pou al pran sa ayat la, ki trouv dan soura 6, soura Al-An'am, ki'nn revel dan Madina, nou ti pou al atas sa avek enn soura ki'nn desann dan Makka? Kot nou ti pou al pran sa? Sa ki pe montre nou, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Litubayyina linnas", pou to eklersi bann dimoun, e kouma nou finn dir, enn bayan, ser frer, ser, se enn kiksoz ki pa pou ena okenn anbigite lor la, se parmi trwa main obzektif ki nou trouv hadith mars ansam avek Koran. Enn, se pou kontign bann lalwa ki ena dan Koran. Deziem, pou met lanfaz lor bann lalwa ki deza ena dan Koran. Trwaziem, pou explik nou bann lalwa ki ena dan Koran. Inshallah, lot semenn nou kontign, ser frer, ser. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.